Федерацин Шупашкарти травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗ 5 ҫул тултарчӗ. Ҫак тапхӑрта кунта 23 000 ытла операци тунӑ. Тухтӑрсем шӑмӑ сыппине хуҫнӑ е ҫурӑм шӑммине амантнӑ, ҫӗр-ҫӗр ҫынна ура ҫине тӑратнӑ. Федерацин травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗ халӑха хирурги енӗпе калама ҫук пысӑк медицина пулӑшӑвӗ парать. Тӗнче шайӗнчи клиника теме пулать ун пирки. Кунта кашни кун операци тӑваҫҫӗ. Тухтӑрсем халь шӑмӑ сыппине протезпа ҫӑмӑллӑнах улӑштараҫҫӗ. Темиҫе тӗлтен сикнӗ ҫурӑм шӑммине те йӑлт вырӑнне лартма пултараҫҫӗ. Нумаях пулмасть пӗчӗк пациентсене те сиплемешкӗн йышӑнма тытӑннӑ. Тинтерех кукӑр хул-ҫурӑмлӑ ҫуралнӑ 3 ачана операци тунӑ. Шупашкар травматологӗсем ҫывӑх вӑхӑтра пӗҫӗ шӑммине сиплемелли ҫӗнӗ меслете алла илесшӗн. 5 ҫулта центр Чӑваш Енре пурӑнакан 8 000 ытла ҫынна йышӑннӑ. Юлашки вӑхӑтра чирлисен йышӗ чакни паллӑ. Центрӑн тӗп врачӗ Николай Николаев каланӑ тӑрӑх, тин ҫеҫ пулӑшу ыйтма килнӗ 32 ҫынран иккӗшӗ ҫеҫ хамӑр тӑрӑхран. Ҫапла майпа эндопротезировани енӗпе ыйтӑва Чӑваш Енре татса панӑ теме пулать.